Horas, Shalom, menjua-jua, Yahubu. Urian nolonga di bagasan Yesus Kristus, di bagasan Tikion, di paluas di bata dope musenak kita pajupang di bagasan las ni roha. Leni adorang so tatangion hata ni di bata nanang pasaton nami, tuhita salhutna, harak roha nami damang dainang, di dia pita maringanan asa jolo di subscribe, di like, jala di baim maka komentar na dinggan. Asalam tundigan na aka pangatusion jalalam hot hapor syota tujulan yarion hata ni debata nasa tuita di bagasan partikienon di may sian buku sada kronika bidu 17 mamuka mesana sa pronom sa tuaya 27 laos hami jahaw ma tuhita salhutna sono mahata ni debata dungi masuk ma Raja Daud tu bagasan udung-udungi las hudul maibana dia do pani Jehovah nin nama dungi se maau pola ali Jehovah de bataku jalatung isi maau pola anggo pinoparhu ubantung dibuan ho au sahat ro tuson akup ni motiku do pi di roham ali de bata pola hu merbaga-baga ho taringo tu pinopar na posom taringo tu namasa sugut jalanunga di tatap ho au songon panatap ni jolma ali Jehovah di bata na digijangi tungaha ma dope akup ni si dohonon ni si Daud tuho alhamuliaon na binasa basahomu tunaposom alay tahe ditadaho do naposomon ali Jehovah alaniaw naposomon jalahobar tulomo ni roham nunga dibanho sa luhut na halongangan bolonon lao pabotohon sudi akka habal gaunon ali Jehovah dang adong nanggusada tudoson ho jaladang adong di bata dukkon ni ho hobar tu salut naong binege ni pinggol nami jalatung di ida jalatung di dia ma adong jupang sada bangso di tanoon songon bangsom Israel pola tung di bata sa diri borhat lao manobus sada bangso ayon na do lao mabahin guarmo marbarita marhita siyan halongangan bulun do nasokal lao pabalion akka bangso parbegu maradopon bangsom na tinobus mo siyan Mesir jalanunga dipadiri ho di ho bangsom Israel bahin bangsom ro di saling-liling na jalaho ali Jehovah gabe debata nasida atong ali Jehovah sa pahok mahata ng pinarbaga-bagami tunaposom taringo tu pinopar na sa ro di saling-liling na jalabahin ma hobar tuna pinarbaga-bagami olo sa sitong may jalalam tu tibul na magwarmu ro di saling-liling na asa dohonon niala sugot songonon Jehovah Jibaot do debata ni Israel ibana tongon debata humokop Israel jalaho do iya pinopar ni naposom si Daud di jolomi ay ho ali debataku nunga di papatarho tu pinggol ni naposomon pabo ikon pauliom mu di ibana sada bagas ala ni ido ubahen humroha inaposom martangi yang dedopamu hopi ali Jehovah ho sa diri do debata jalanunga di perbaga-baga ho tu naposomon hata na dingganon atong nung asa pala lomoro ham mamasu-masu pinopar na posamon asa ho dedo pamuro di saling-liling na ay manang ise na pinasupasum ali Jehovah ima dapotan pasu-pasu ro di saliling-liling na ido sahana hurian ay nalonga di bagasan Yesus Kristus totu di bagasan mingguta di partikienon ima na margoar minggu rugati na marlapata mai martangiang gabisa da ruji-ruji do tu bagasa ngoluta dia pala partikenon bohado tutuhita di bagasan parngoluta taingo dope martangiang mamuji pasangapod debata
manang alaniak kena masa si sonarion gabilam ngeliha porsyaon gabidang olo hita martangiang mamuji pasangapod dewata o mananaing perlu rimang-rimangata jala nanaing si parsiajarat da di bagasa nguluta so dia do tutu tangiang na diigil di debata sin bagasa ngulut taganuk marsada-sada dilihat do tuhita di bagasan partikenon ujahan tangiang madok moliate di bagasan terputa naung tatangihon jala naung tabege nakaningan takas do disan sadahataridaan tangiang na pinasaha ni si Raja Dapit pola do madok moliate si Raja Dapit disalut akka baga-baga ni debata nang dilehon na tu ibana jala nanaing lehonon na dope tu ibana tu juluan niaryo ditiki dung dipajongjong si Raja Dapit bagasna manang istanana tung masa ulido bagasna pinajongjong ni imanai tu dirina sendiri alai dungmian ibana di bagas manang dijabu na dipajongjong di ibanai di paron ibana ma poti perpadanan ni debata nasahat tu ibana do tu bangsa Israel hulang denggan inganan manang gabi marinongi marohani si Raja Dapit mamereng ingahanan ni poti perpadanani anggo di sonari bui madohonota gabidang las rohana alana ubaga jabuna sian gereja gabi adong masada pangarajomion manang sada rencana di si Raja Dapit nanaing pajongjongon di mana musenang manang nanaing patureon ni mana musenang bagas ni debata asa adong inganan poti perpadanani di pasa ibana ma salut akasakakna di pasa di mana masalut akatahina tu panurirang ni debata na marguar sinata asa marhite-hite panurirang ni debataon di pasah musenang salu akasakaknai tu debata jala dung ditangio sinatan salu akasakap ni si Daud nanang pasaton na tu debata di pasa ibana ma salu sakapi tu debata jaladung dibege debata dipakulingi debatama si Raja Dapit musenang marhite-hite sinatan didok debatama tu si Natan dang tangan ni si Raja Dapit nanaing paturehon bagas ni debata di debata alai ise alai justru pinopar ni si Raja Dapit do diari marsugot lapatan na ahad dang bakalan ima palwason ni debata si Raja Dapit mabangun ima bagas ni debatai alai naik ko pasu-pasu ni debata do si Raja Dapit do aka pinoparna jala marhite-hite pinopar ni si Raja Dapit manongan gabebui paturehon bagas ni debata na adong ima di Jerusalem urian nenolonga di bagasan Yesus Kristus dung diboto si Raja Dapit saluhut aka baga-baga ni debata neko pasu-pasu ni debata do musena ibana satu pinoparna gabe lasi tutu marohana manang bahasa Indonesianya ketika Raja Daud mengetahui segala rencana Allah yang akan Allah nyatakan di dalam kehidupannya maka pada saat itu dia terharu. Kenapa dia terharu? Dia merasa bahwa segala sesuatu yang akan Tuhan berikan kepadanya sebenarnya dia tidak layak menerimanya. Sedangkan sekarang yang sudah dia terima pada saat itu, dia merasa itu sudah cukup. Pemberian Allah yang jelas-jelas nyata ke dalam kehidupannya, dia merasa itu sudah cukup. Tetapi Allah memberikan suatu janji yang jauh lebih luar biasa dari apa yang dia bayangkan. Dia bayangkan bahwa apa yang dia miliki pada saat itu sudah lebih daripada cukup,
maka Tuhan berikan lebih daripada itu. Apa yang Tuhan katakan, lihat kebenaran firman Tuhan ini. Tuhan katakan bahwa keturunannya akan tetap memerintah, akan tetap menjadi raja, dan akan terberkati. Bahkan oleh karena keturunan Raja Daud terberkati, maka keturunan dari Raja Daud lah nantinya yang akan mendirikan bait Allah. Ini merupakan suatu janji yang diberikan oleh Allah kepada Raja Daud yang akan Allah nyatakan nantinya kelak. Saluhut baga-baga na pinasahat ni si Raja Daud, na pinasahat ni debata tu si Raja David, gabi mabain Raja David patutoru dirina madok moliate tu debata jalan mangari-mangrimangi saluhu basa-basa ni debata nang dilehon na tu imana. Kemudian nenalonga di bagasan Yesus Kristus jejot tita gabi aduldo sian si Raja David. Jejot tita manginang di bagasan perngulota saluhut nang tajalo manang naung dileho debata tu hita dang cukup dope. Sanang do hita mangigil salut akal na lebih luar biasa. Bahkan anggoy masih Raja David mangari-mangrimangi dang layak ibana menerima salut aka basa-basa ni debata. Alanggo hita madok layak do hita. Jujut kita sahulang na majalo nunga dileo debata nang muse nang tajalo karena asing. Artinya kita tidak merasa cukup atas segala pemberian Allah. Kita selalu ingin meminta lebih dan lebih dari Allah. Apakah ketika kita meminta lebih dan lebih dari Allah itu salah? Tidak sebenarnya. Tetapi sebelum kita meminta lebih dari Allah, terlebih dahulu kita harus mengenal siapa sebenarnya diri kita di hadapan Allah. Apakah kita sudah melakukan seperti yang Allah inginkan? Atau justru kita yang akan memaksa Allah untuk melakukan seperti yang kita inginkan? Kemudian nenalonga di bagasan Yesus Kristus. Tangiang madok muliate. Ido nagabi ujahan dihita di bagasan partikianon. Nagabi sada ruji-ruji nanang sri mangata. Buhado tutu tangiang tamangina. Gudak do halak Batak manang halak Kristen son narion. Martangiang do niat di bagasan muluna. Alai dang dihanguluhon tangiang nai. Ditanyakon imana neng gabi na niulana. Ditanyakon imana neng perpangkatnya nakonna. Manang nang naik jabatan na. Alai justru na diulahon imana maralo tu salut akalo monirohni di bata. Isarana imana nang dengan pangulan na ahli nang ulo mangula. Nang ima naik pangkat ibana alai dang adung halubia di imana sedongan na. Biasa-biasa aja kaulon na. Mungkin di mana bu naik pangkat lo kena asing. Mungkin do memang. Alai anggo pola imana gabi penjila di bagasan parngulon na. Alai marite-hite hata ni debata di bagasan partikenon nanang didokot debata tu hita ikut totong manguluton tapake madok moliate manang martanyang tu debata. Adong padohan ni Adar Ismail madokon. Berdoa menutup mata kepada Allah tetapi membuka mata kepada sesama. Martangiang pauduk roha tu Jehovah alai mabuka roha tu akadongan. Omana perjulunan nang dono ni debata tu kita. Jolma nang maboto martangiang madok moliate tu debata ikut diboto do pauduk roha tu debata alai diboto musenang mabuka rohana nanang peduli tu akadongan na. Dan gabi menutup diri imana nang mengurupi akadongan na. Dan gabi menutup diri ibana mangapuli akadongan na. Dan gabi menutup diri imana mangalion akka hata nauli akanata tugar-tugar tu akadongan na. Alai ditiki ibana martangiang pauduk rohana tu debata disima imana gabi lambuka rohana do pamikirion na nanang mangurupi selu akadongan na. Idu jolma na martangiang madok moliate di selu basa-basa ni debata nang dilihat bagasan uluna.
Himana rumikot hurian di Tuhan. Dapat jolo sehali nanang dohono ni debata. Jolma na madok moliate tu debata di bagasan tangyang na. Di patutoru madirina asa diboto mengurupi akadongan na tujuan niya. Bukan berarti menjadi tertutup. Banyak orang berpikir ketika dia berdoa dan berdoa, maka pada saat itu dia juga lupa untuk berbuat kepada sesamanya. Maka setiap orang yang mau berdoa, yang mau merendahkan diri kepada Allah, maka pada saat itulah dia mau peduli kepada sesamanya. Hurian yang nolongan di bagasan Yesus Kristus. Si Raja David dung di jongjong imana bagasna di bereng imana do bagas ni debata na orang dinggang. Alai peduli di mana. Maka setiap orang selalu jolma na olo maduk meliate tu debata di bagasan tangyang na ikut lebih peduli do tuak lingkungan na tuak kasih solhok na apalagi ma di situasi sisonario. Maka biarlah engkau berdoa di dalam kehidupanmu setiap saat dengan cara menghidupi doamu. Dengan cara apa? Dengan cara engkau lebih memperdulikan sesamamu. Dengan cara engkau lebih memperdulikan keluargamu, temanmu, sahabatmu. Itu yang mau Tuhan ajarkan bagi kita pada saat ini. Pangarajumion na pinasahat ni si Raja David disaluk basa-basa ni debata. Maban ibana lampatutoru dirina jalal lam memuji-muji debata di bagasan pangolona. Yang kedua, nanayang parsajarata sen hata ni debatahon. Pikirkanlah bahwa sebenarnya dirimu belum layak di hadapan Tuhan. Maka ketika kita berpikir bahwa diri kita belum layak di hadapan Tuhan, pada saat itulah sebenarnya mengajarin kita untuk berbuat lebih dan lebih dari yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Jangan kita berpikir seperti yang saya katakan di dalam pendahuluan khotbah ini. Ulayak dua majal cana kadong aku. Ditiki ima dongatan naik jabatan, hita dang naik jabatan, gabi adong ima kecemburuan di bagasa muluta. Ditiki ima panggulan ni dongat da dingkat, pangulata ima dang dingkat, gabi adong kecemburuan di bagasa muluta. Ketika kecemburuan itu sudah menjadi-jadi di dalam kehidupan kita, maka pada saat itu kecemburuan itu akan menghancurkan kita. Bapak Ibu, jemaat yang terkasih dalam nama Yesus Kristus, orang yang mengucap syukur dalam doanya kepada Tuhan, maka pada saat itu dia harus menyadari bahwa Tuhan sudah memberikan lebih dan lebih ke dalam kehidupannya. Jadi unang bedok kita menuntut manang majadihon ima dibatai songon ima anggota ta. Bahasa mi doko songoni jujuk duhita manginang hulang na mangido. Tuhan leho naon. Nang persoalan manang songon dia na peting kuliano ni dibata gabe gurdok ta tu dibata. Alai marite-hite hata ni dibata di bagasan partikel dang besongoni amanginang. Doko dibata dang besongoni. Dang tikita be mengatur-atur dibata. Tetapi biarkan dirimu diatur oleh Allah. Biarkan dirimu diarahkan oleh Allah sesuai dengan kehendaknya. Cukupkan dirimu dengan segala sesuatu, maka engkau akan bersyukur atas segala berkat Tuhan yang Tuhan nyatakan ke dalam kehidupanmu. Dapat tuluhon, hurian di Tuhan yang nolongan di bagasan Yesus Kristus. Martangiang di bagasan ima hamulateon. Berarti lemanad dalomoni rohani dibata di bagasan muluna. Bapak Ibu, ketika persoalan datang ke dalam kehidupan kita, ketika sukacita juga datang ke dalam kehidupan kita, maka pada saat itu kita harus merendahkan diri di hadapan Tuhan. Kita harus memahami apa kehendak Tuhan yang akan Tuhan nyatakan ke dalam kehidupan kita. Banyak orang sekarang ini dia tidak mengerti kehendak Tuhan. Dia tidak ingin mendengarkan suara Tuhan. Padahal sebenarnya debata mapakulingi hita maluhut marhite-hite salut aka namasa di bagasan penota. Ketika terjadi suatu persoalan ke dalam kehidupan kita, maka pada saat itu sebenarnya Tuhan menyapa kita lewat persoalan itu. Ketika
terjadi sukacita dalam kehidupan kita, maka sesungguhnya Tuhan juga menyapa kita lewat sukacita itu. Yang artinya apa? Tuhan akan menjadikan segala sesuatu yang terjadi di dalam kehidupan kita untuk menyapa kita. Bahkan dari anak kecil sekalipun, Tuhan ingin menyapa kita. Dari orang yang termuda sampai orang yang tertua, Tuhan akan pakai semuanya itu untuk menyapa kita. Maka ketika kita berdoa, ditiki martangnya kita di bagasan mulut tesigano pari. Berarti disimati kita manangihon dia dulu mau nirohani di bata di bagasan mulut. Unang behita gabi mangujuni di bata. Jujut kita manginang songonido ibaratna molo nungelilik kita martangiang setang yakon ima ibaratna asa dong keturunan baru asa adong hambuan di roha tuaka inata manang tuaka mata ale ditikidang adong hambuan di roha dia kayanakon saima jugul do penang dang adong hambuan di roha dia mata baru dang adong aka keturunan sejujuk duhita gebeso martanya gebe medili di bagasan muluta gebe tadok dangi tanyo di bata tangyang ta dangima percuma do martanya lo kelana asik amanginang hurian ni Tuhan anggo pola nunga songoni pemikirio nang haporsyota sasitong nahita nunga mengujuni di bata di bagasan parnglota nunga mengujuni di bata di bagasan ima akasitanota nunga mangujuni di bata di bagas tangyang tak do pabikriota alai nasa jol manamar tangyang madok moliate tu di bata dang be ibana mangujuni di bata di bagasan pangulona alai justru imana memuji-muji pasangapod di bata di bagasan uluna iduna naing dohono ni di bata tuhita salukna manginang hurian ni Tuhan na perpudi sahali hata ni di bataon naing madok kon tuhita molo martangiak kita ikon adong do hasetiao on sa jujud dah midok konon di piga-piga tempat inganan namin pelayanan sami dok do inang amang saluh nahita Tuhan membutuhkan kesetiaan dari kehidupan kita. Kenapa kami katakan seperti itu? Akan percuma, akan sia-sia keberimanan kita ketika kita tidak setia kepada Tuhan. Jujur du senario na manginang. Gudang dujul manaso setia be memuji jala pasangapot di bata. Apalagi mah di situasi senario. Masa corona kena asing. Di patupa doa ka permingguon manangka kebaktian di bagas tahale nang tapatupa. Alai marihiti-hiti hata ni di bata di bagasan partikianon. Ala na setia do ima si Raja David memuji pasangapot di bata di bagasan pangulonna. Lubi siyan na pinikiran. Lubi siyan na sinakapan. Lubi siyan na adong ditahi doa kerencana ni si Raja David. Dipauli di batado sa na tuibana. Anggo didok imana. Dan mungkin pola ima sahat baga-baga ni di bata na kung mamasu-masu ibana doa kapino parna. Tuari marsugut. Alai. Lubi siyan na pinikiran ni mana. Dipasak di bata tu imana. Pasa pole dipasak di bata saluk na tu imana. Saluhu nai ala ni hasetiau di ibana do. Maka persyai Tuhan ni. Saluhu nai ala ni hasetiau di mana do. Mangoloi jalan mengulang lomoni rohani di bata. Maka firman ini mau mengajarkan kepada kita Bapak Ibu jemaat Tuhan. Hiduplah setia di dalam doamu. Unang atong nga manginang. Sonari martangiang. Marsugut dang martangiang. Sonari di ingok martangiang. Marsugut dang. Ditiki ima. Baga ima lok berdijebu. So inama. Tebu na tangyang na. Alai ditiki. Dang baga lopan. Martangiang pedang di bahon. Alai, nasa jolma nang manada Jesus Kristus. Nasa jolma na mabba Jesus gabi Tuhan jala si palu di mana. Ikon adong do hasetia di mana. Pauduk rohana memuji jala martangiang di bagasan ngulu nasi gadopari. Daud menunjukkan semuanya itu. Maka firman ini juga mengajarkan kepada kita.
Bagaimana orang yang sudah mengucap syukur kepada Allah nang madokko moliate disaluk basa-basa ni dibata di bagas tentang yang di bagasan guluna ikon adong ma di bana hasetiao alana debata nunga masa setia pauliulihun parngulota nunga masa setia makaholong hita nunga masa setia mangaleon salut akan adong di ibana tu hita asa boha asa taruli pasu-pasu hita tujulan niario alania manginang martangiang mahita di bagasan nguluta di bagasan tikita ulahumma tangyamu jala mangula maho di bagasan tangyang saulat na ulahumma tangyamu jala tangyang mima ulahum ido hataridaan ni jolma na martangiang maduk muliate tu debata rendahkan dirimu, coba dengarkan apa kata Tuhan ke dalam kehidupanmu. Percayalah, lewat segala sesuatu yang terjadi pada saat ini, Tuhan menyapa kita. Maka pada saat ini, Tuhan mau mengajarkan kepada kita, tetaplah engkau berdoa di dalam kehidupanmu. Dan jadikanlah hidupmu sebagai wujud nyata dari doa yang kita sampaikan kepada Allah. Berdoa berarti merendahkan diri kepada Tuhan dan membuka hati untuk berbuat kepada sesama. Tuhan Yesus memberkati. Jadilah orang-orang pendoa di zaman sekarang ini yang semakin menghancurkan keimanan kita. Bersama dengan Tuhan, kita kalahkan segala perkara yang terjadi dalam kehidupan kita. Doa menjadi nafas kita untuk mengenal kehendak Allah, dan doa menjadi alat kita untuk peduli kepada sesama. Doa menjadi kekuatan kita di dalam keberiman apapun yang kita hadapi ke depannya. Shalom. Tuhan Yesus memberkati kita semua.